Ndabifuriza umugoroba mwiza cyane cyangwa se ijoro ryiza abanywanyi b'ibiganiro byacu aho muherereye hose mu bice bigiye bitandukanye. Turi ku mugoroba wo kuri uyu wa mbere ku igenekerezo rya kabiri ukwezi kw'icenda n'umwaka wa 2024. Tugarutse mu idonido ry'amakuru akomeye cyane, tugarutse mu makuru akomeje kugenda aravugwa ngaha by'umwihariko mu gihugu cacu c'u Burundi, ariko kandi tunagaruka ku bindi bintu bikomeje kugenda biravugwa cyane cyane by'umwihariko hirya no hino ku isi mu karere k'ibiyaga binini cyane. Turagaruka ku makuru akomeje kugenda aravugwa cyane cyane by'umwihariko amakuru adushikiye nona cyangwa se ariko aradusumira agendanye n'ibikomeje kugenda biravugwa kuri General Neva nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Aka kanya nyiricubahiro Perezida Evariste Ndayishimiye rero avuye mu gacerere by'umwihariko ariko aravuga amagambo akomeye cyane kubagwanya ubutegetsi ndetse n'abanzi b'igihugu. Yavuze yuko rero bagiye gutangura gukoresha ubuhinga bwa none rero mu kugira uruhigi rero ku banzi b'igihugu iyo bari hose. Umukuru kandi w'igihugu General Neva kandi ntiyari umunwa mu kuvuga ko rero hari benshi mu bamwegereye bagwanya rero leta yiwe bagwanya leta yiwe, ndetse akomeza kugenda agaragaza ndetse anashimangira ko rero yoba yiteguye by'umwihariko kuba yohangana nawe nabo by'umwihariko mu rwego rukomeye cyane. Ni mu gihe kandi ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi abanyagihugu badasiba kugenda bavuga ko rero ari umwe mu bantu babayeho, ndetse akaba ari n'umwe mu bantu mu banyagihugu bakomakomeye bakomeje kugenda baratanga icyo twakwita ubuyobozi bubi cyane, ndetse akaba ata demokarasi n'imwe babashije kuronka ku butegetsi bwiwe, aho bakomeza kugenda bashimangira yuko ku ngoma ziwe mu myaka ishika kuri ine rero amaze arongoye iki gihugu c'u Burundi hakomeje kugenda by'umwihariko haraba ibibazo bikomakomeye cyane, ibibazo by'ubwicanyi, ibibazo byo kunyuruza abantu ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Abanyagihugu kandi benshi bakomeje kugenda by'umwihariko bavuga ko rero cyane cyane ibizwi nk'imbonerakure ziwe yimitse nga mu gihugu c'u Burundi aribo bakomeje kugenda barakora ku bantu, akaba ari nabo bakomeje kugenda by'umwihariko barica abandi nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Muri uyu mugoroba kandi hari amakuru akomeza kugenda avuga yuko rero nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye yoba yamaze gufata rutemikirere by'umwihariko yerekeza by'umwihariko mu bice bigiye bitandukanye, aho amakuru akomeza kugenda aradusumira avuga ko rero yerekeje i Beijing mu gihugu c'Ubushinwa, aho by'umwihariko yoba yagiye mu bikorwa bigiye bitandukanye, ibikorwa by'inama ikomakomeye cyane, inama iriko by'umwihariko iyo nama igiye gukorwa nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Turagaruka kandi ku bikomeje kugenda biratangazwa ndetse n'andi makuru menshi cyane akomeje kugenda aratangazwa ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi, by'umwihariko aho uyu munsi nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye uyu munsi bamwe no mu bakora cyangwa se bamwe basanzwe barakora rusansuma bamaze kugenda barashika iwe, bakaba by'umwihariko baje kugenda nawe baramubarura cyangwa se baramubaza ibibazo bigiye bitandukanye bariko barabaza abandi banyagihugu. Byose turaza kugenda tubigarukaho ku buryo bukomeye cyane. Turaza kugaruka kandi ku bihe bidasanzwe byaje kugenda biragaragara cyangwa se byaje kugenda birakogwa ngaha muri kino gihugu ca Republika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, cyane cyane mu mujyi wa Goma ufatwa nk'umugwa mukuru rero w'intara Kivu y'Amajyaruguru. Uyu munsi haje kuba igikorwa gikomakomeye, igikorwa cyo gushingura abashika ku majana abiri bivuga ko rero boba barapfiriye cyangwa se barazize ingwano zimaze iminsi ziraba muri icyo gihugu nk'uko bikomeje kugenda biragaragara, ariko kandi gushika none akaba nta muntu n'umwe yabashije kuba yosobanukirwa by'umwihariko cyangwa se ngo amenye neza amazina y'abo bantu, ndetse by'umwihariko n'aba ari bo niba ari abasirikari cyangwa se niba ari abanyagihugu. Ariko ku ruhande rwa M23 hari amakuru avuga ko rero bo baba bamaze kugenda bashimangira ndetse banavuga ko rero by'umwihariko ari abantu b'impunzi bari barahungiye mu nkambi bariko baragenda bicwa nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Perezida Vladimir Putin yemeje ko kandi Uburusiya buri gufata ibice bya Ukraine ku muvuduko udasanzwe mu nyuma y'igitero gikomakomeye igihugu ca Ukraine cyabashije by'umwihariko kuba cyakwerekeza mu karere ka Kursk nk'uko bikomeje kugenda by'umwihariko bigaragara. Reka ngo ikaze rero unshuti umunywanyi w'ibiganiro byacu aho uherereye ubasha kutwumviriza uherereye mu bice bigiye bitandukanye, ndaguhaye ikaze kubwira ngo aha ni kuri Burundi News TV imbonesha kure imwe rugende ibandanya kubashikirizaho by'umwihariko amakuru akomeye cyane, amakuru aba ariko aravugwa mu bigendanye n'umutekano, politike, diplomasi
ndetse n'ibindi bigiye bitandukanye. Ndabahaye ikaze mwese rero abatwumviriza baherereye nga mu gihugu cacu c'u Burundi, abatwumviriza by'umwihariko baherereye ku mugabane wa Afrika, ku mugabane w'Uburaya, Aziya, Australia, Amerika ndetse n'ahandi hose. Mwese turabahaye ikaze muri kino kiganiro cyacu, aho tugiye kurebera hamwe rero aya makuru akomeye cyane akomeje kugenda aravugwa. Inshuro nyinshi nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye yakomeje kugenda arumvikana, ndetse by'umwihariko yanafashe umuzinya abwira nabi cyane bamwe mu bategetsi bafatanyije kurongora iki gihugu c'u Burundi. Amakuru akomeza kugenda aradusumira, by'umwihariko yakomezaga kugenda atubwira yuko guhera ku munsi w'ejo ndetse by'umwihariko uyu munsi nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye yaje kugenda agaragaza uburakari bukomakomeye cyane yuko rero aho akomeza kugenda ashinza bamwe mu bafatanyije kurongora nawe igihugu ciwe, by'umwihariko yuko baba bamuca ruhinga bakajya kugenda baragambanira icyo gihugu. Icakora abatavuga rumwe nawe rero nabo bakomeza kugenda bavuga ko rero uyu mutegetsi iyo bananiwe atagifise ingufu zihagije zo kuba yorongora igihugu nk'ici c'u Burundi cyahoze kirafise amahoro, ariko ubu ngubu kikaba gikomeje kugenda kiragwa by'umwihariko mu mpanga. Amakuru rero akomeza kugenda aradusumira nuko rero nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye akomeje kugenda aravuga amagambo akomeye cyane, amagambo ateye ubwoba kubagwanya ubutegetsi bwiwe ndetse n'abansi b'igihugu, aho yavuze ko rero by'umwihariko bagiye gutangura gukoresha ubuhinga bwa none mu kugira uruhigi rero ku banzi b'igihugu cyangwa se ku bwanzi bw'igihugu, by'umwihariko nk'uko yakomeje kugenda abivuga aho boba baherereye hose. Umukuru w'igihugu kandi nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye canke General Neva kandi ntiyariye umunwa, by'umwihariko mu kuvuga yuko rero hari benshi mu bamwegereye bafatanyije mu kurongora iki gihugu bariko baragwanya leta yiwe, leta muvyeyi, ndetse na cane ibisuma binyongeza rero itunga y'igihugu. Yanahanuye kandi abo bose bakorana n'umwanzi yuko rero agiye kuja arashira ibyabo abona, na cane yuko rero hari sosiyete yo mu gihugu ca Israeli yemeye gutanguza ubu buhinga bwa none rero bwifashishwa mu mutekano, aho rero by'umwihariko Burundi bugiye kujya bwishura rero imiliyaridi zirenga gato rero 2 z'amafaranga y'u Burundi rero mu kwezi. Neva rero kandi yanavuze ko rero yifuza gusambura akagwi kabiyorobetsi kamwegereye rero mu nama kandi kaminuza yabaye mu Kinyegero. Agitangaza ibyo ngibyo kandi uwaduhaye amakuru yatubwiye yuko kandi Reveriyane Ndikuriyo by'umwihariko agiheza kumva ibyo ngibyo rero yaciye akuka umutima cyane. Abari aho baciye rero batahura ujya mugambi wo gutembagaza ubutegetsi bwa nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye. General Neva kandi by'umwihariko yasubiriye kuvuga kuri bajya bahungiye mu gihugu c'u Rwanda, igihugu c'ucibanyi, ndetse avuga ko rero ko nibadatahuka ngo bashengezwe. By'umwihariko yavuze ko rero agiye gutangura kubicira iyo rero bahungiye. Ageze kuri General Godefroid Niyombare yaciye akorora by'umwihariko amosozi avuga ko rero by'umwihariko yamusabye akatari gakeya we na Rajabu Hussein ko botahuka nga mu gihugu by'umwihariko ku neza, ariko ngo baciye babyanka. Nabo rero yabagarutseho cyane avuga ko rero ngo n'icaribo by'umwihariko bazobozwa amaraso yabo, bagiye rero bazobozwa amaraso yose nk'uko yakomeje kugenda arabivuga. Ndetse by'umwihariko yavuze ko rero hagiye gutangura kugwa rero by'umwihariko mu buhungiro, yamara ngo by'umwihariko ariyo bose yishe nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Yavuze ko rero izi nkozi z'ibibi zose zahungiye mu bihugu bigiye bitandukanye bikomeje kugenda birazicumbikira zigomba kuzahura n'ibibazo bikomakomeye. Abanyagihugu rero batewe umutima uhagaze n'ingene umukuru w'igihugu nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye abandanya gukwegera rero u Burundi, yiha n'uhangana rero n'u Rwanda. Abagize ico bavuze rero bavuga ko rero General Neva ategerezwa gutorera inyishu rero ibibazo bihanze igihugu, akava mu nzankano politike mbi cyane ya CNDD-FDD nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Uyu mutegetsi abenshi bakomeje kugenda baramunenga ku buryo bukomeye cyane nk'uko bikomeje kugenda biragaragara. Bakomeje kugenda by'umwihariko bamuvuga yuko rero yananiwe kujyana n'abandi bategetsi bakomakomeye mu bice bigiye bitandukanye ngara ku mugabane wa Aziya, mu bihugu bya Indonesia, aho by'umwihariko bariko barakorana n'abandi banyagihugu by'umwihariko bo ku mugabane wa Afurika mu bikorwa byo kugira ngo babashe kuba horebegwa hamwe rero nyine uburyo hotahurwa cyangwa se uburyo hofashwa
gufashwa ibihugu vya ku mugabane wa Afrika, ndetse bakomeza kugenda basaba nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye ko yari akwiye gukora iyo bwabaga nawe akajya kwifatanya n'abandi banyagihugu mu rwego rwo kugira ngo rero habashe kurebwa uburyo rero uyu mutegetsi nawe yozahura canga se akaba yokura akamukangaratete abanyagihugu bari nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Hari amakuru kandi akomeje kugenda icakora aratubwira yuko rero yoba yasobitse canga se yanze kwitabira inama ikomeye cyane yamwe mu berekeje mu gihugu cya Indonesia, harimo n'umunywanyi cyangwa se urongoye igihugu cy'ikibanyi cy'u Rwanda Paul Kagame uri muri Indonesia, abivuga ko rero nyiricubahiro Evariste Ndayishimiye yaba yanze kwerekeza muri icyo gice. Amakuru akaba ariko aradusumira rero avuga ko rero mu mwanya uheze yoba yafashe rutamikirere yerekeza i Beijing mu gihugu c'Ubushinwa, aho hari indi inama ikomeye cyane nk'uko biriko biratangazwa. Bivuga ko kandi muri icyo gihugu yaba agiye guhuriramo n'abandi bategetsi basanzwe barongoye igihugu ca Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo, aho baraza gufatanyiriza hamwe rero mu gucura imigambi nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Amakuru yihuta, amakuru akomeje kugenda aradushikira, amakuru akomeza kugenda aratugeraho noneho by'umwihariko aravuga ko rero muri kino gihe rero ngo hagiye gutangura ibikorwa bigiye bitandukanye, ibikorwa bikomeye cyane hagati ya Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo ndetse n'iki gihugu, by'umwihariko n'iki gihugu ndetse n'iki gihugu cy'u Burundi nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Niko rero byaje kugenda biramenyesha yuko rero ariyo mpamvu General Neva yaba yafashe rutemikirere yerekeza i Beijing mu gihugu c'Ubushinwa kugira ngo aze guhura n'abandi bategetsi barongoye Kongo. Andi makuru kandi akomeza kugenda aradusumira ni uburyo by'umwihariko hotanguye ubundi bufatanye bukamuhakomaye. Hari amakuru akomeje kugenda aratugeraho gushika none avuga ko rero by'umwihariko bamwe mu bayobozi ku ruhande rw'inzego zijejwe umutekano ndetse n'iperereza bw'u Burundi ndetse nabo muri Kongo botanguye kongera gukora inama ikomeye cyane, akaba inama yaje kugenda irabera mu gisagara ca Bujumbura. Ni inama ikomeye cyane irabera hamwe rero uburyo zimwe mu mbonerakure zorongikwa ngaha muri Repubulika Iharanira Intwaro Rusange ya Kongo mu rwego rwo kugira ngo babashe kuba bufatanya mu gutanguza ibitero bikomeye cyane, ibitero byihuse, ibitero bifise imbaraga cyane by'umwihariko ku muhari wa Red Tabara. Ni mu gihe umuhari wa Red Tabara biciye mu butasi bwawo kandi nabo baherutse gutangaza ndetse no kugaragaza neza yuko by'umwihariko bafise impungenge ndetse banagaragaza neza yuko biteguye kuzigwanaho ndetse biteguye kuzahangana na buri umwe wese nk'uko bikomeje kugenda bigaragara, ndetse gushika none abatari bakeya bakaba bakomeza kugenda bavuga ko rero mu gihe Red Tabara izaba itanguye kwigwanaho bishobora kuzaba ikibazo gikomeye cyane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Amakuru yihuta cyane kandi araturuka ngaha mu gihugu c'u Burundi, amadini n'amatorero agiye gutangura kujya asora ngaha mu kino gihugu c'u Burundi. Guverinoma y'iki gihugu c'u Burundi yatangaje neza yuko rero guhera muri Nzeri uku kwezi nyine umwaka wa 2024 amadini ndetse n'amatorero agiye kuzajya arasorera inkunga yakira zituruka hanze nk'uko biriko biratangazwa. N'icemezo gikuye rero mu itangazo ryoshyizwe hanze na Minisitiri y'Ubutegetsi bw'igihugu ku itariki rya mbere cyangwa kwigenekerezo rya mbere Nzeri umwaka wa 2024. By'umwihariko rimenyesha abanyamadini ndetse n'amatorero ko rero bagomba kujya basorera inkunga ndetse n'impano izo arizo zose bakira zivuye hanze, ndetse no kujya bazandikisha muri Minisiteri mu rwego rwo kunoza rero imikorere yazo nk'uko biriko biratangazwa. Rigira riti rero guhera ku igenekerezo rya 16 Nzeri umwaka wa 2024 amadini ndetse n'amatorero akorera ngaha mu gihugu c'u Burundi impano bakira ziba ziturutse hanze bazajya by'umwihariko bajya kuzimenyekanisha muri Minisiteri rero y'Ubutegetsi bw'igihugu hamwe n'inkunga z'amahera rero bakira nayo hagomba kuzajya habaho rero amasezerano y'ubufatanyabikorwa rero n'itorero afashijwemo ndetse akazajya aranyuzwa kuri BRB. Iyi ngiyi akaba ari banki nkuru y'igihugu c'u Burundi nk'uko bikomeje kugenda bitangazwa. Ibi byose kandi bikomeje kugenda byerekana ndetse by'umwihariko binagaragaza by'umwihariko uburyo ngaha muri kino gihugu cacu c'u Burundi ibintu bigiye gutangura kumera nabi cyane, ibintu byatanguye kugenda birahindura isura mu gihe abanyagihugu bamaze iminsi baravuga ndetse bakanagaragaza neza ko by'umwihariko bakomeje kugenda baragorwa n'ubuzima buzimbye. Ubu noneho bakomeje kugenda bagaragaza neza ko noneho ni ibintu byose bigiye gutangura guhindura isura.
Uburusiya bwagaragaje neza yuko kandi gutsinda kwa Kamala Harris bubibonamo rero inyungu kurenza uko vyomera kuri Donald Trump. Umuvugizi w'ibiro vya perezida w'Uburusiya rero Dmitry Peskov yatangaje neza yuko rero nta muntu n'umwe iki gihugu gishyigikiye mu matora y'umukuru w'igihugu rero nga muri leta zunze ubumwe za Amerika ateganyijwe by'umwihariko kuzaba mu mpera z'uyu mwaka. Amerika by'umwihariko ariko kandi ashimangira yuko rero byoroshye kumenya icyo rero abademokarate batekereza kurenza abarepublikani nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Dmitry Peskov kandi yanavuze yuko yavugaga ku byo rero perezida w'Uburusiya Vladimir Putin aherutse gutangaza ubwo yabazwaga rero uwo yifuza ko yatogwa hagati ya perezida Joe Biden ndetse na Donald Trump. Putin yavuze ko rero Biden ari we yahitamo kuko rero afise ubunararibonye bwisumbuye kandi by'umwihariko bikaba byoroshe kumenya rero icyo atekereza ndetse naho ibyiyumviro byiwe byoba biherereye. Nubwo Joe Biden kandi yamaze kuva mu rugendo rwo guhatanira ikibanza cy'umukuru w'igihugu by'umwihariko, Dmitry Peskov kandi yanavuze ko rero amajambo ya perezida Putin areba abademokratike bose. Ati nta mukandida rero dufite dushyigikiye ariko kandi abademokratike bose biroroshe kumenya ico botekereza. Ibyo Putin yabivuze kuri Biden by'uko rero byoroshe kumenya ico atekereza bikaba bireba abademokratike bose barimo na Kamala Harris yamaze kuba yotanga nk'umukandida mukuru w'abademokratike. Yakomeje avuga ko kandi muri ibi bihe biri imbere Uburusiya bwiteze ko politike mpuzamahanga y'abademokratike izakomeza kwibasira iki gihugu ndetse no gushyira ku gitutu rero ibihugu by'i Burayi ndetse no kubikandamiza, haba rero by'umwihariko mu bigendanye na politike ndetse n'ibigendanye n'ubukungu. Biteganyijwe neza yuko kandi mu Gushyingo umwaka wa 2024 aribwo rero by'umwihariko leta zunze ubumwe za Amerika hazaba amatora y'umukuru w'igihugu. Kamala Harris usanzwe ari vice perezida azahatana na Donald Trump wigeze kurongora iki gihugu kuko bikomeje kugenda biratangazwa. Amakuru kandi akomeje kugenda by'umwihariko agaragara aranayerekeza ku ngwano zikomeje kugenda ziraba by'umwihariko hagati y'igihugu ca Ukraine n'igihugu c'Uburusiya, aho intambara ikomeje kugenda by'umwihariko irafata indi ntera, aho indi ntambara ikomeje kugenda irahindura isura. Mu makuru nahejeje kugenda ndabahereza kandi akomeza kugenda aradushimangiriza ndetse anerekana neza by'umwihariko uburyo iki gihugu c'Uburusiya gikomeje kugenda kiragaba ibitero bikomakomeye cyane cyifashishije zimwe mu ndege z'ingwanyi, zimwe mu ndege zitagira abapilote cyangwa abaderevu zizwi nk'amadrone, zikomeje kugenda ziragaba ibitero bikomakomeye imbere mu gihugu c'Uburusiya, mu gihugu ca Ukraine cyane cyane no mugwa mukuru Kiev nk'uko bikomeje kugenda bigaragara. Ni mu gihe kandi perezida Vladimir Putin ubwiwe rero akomeje kugenda aratangaza neza ko iki gihugu ciwe gikomeje kugenda kigarurira ibice byinshi cyane bigiye bitandukanye, gikomeje kugenda kirigarurira by'umwihariko bimwe mu bice bikomeye cyane muri kino gihugu ca Ukraine ngo ku muvuduko udasanzwe. Ibi kandi biriko biranemezwa neza n'urongoye iki gihugu perezida Vladimir Zelensky yamaze kugenda ashimangira ndetse anatangaza neza ko by'umwihariko ibintu bikomeje kugenda birahindura isura ndetse ibintu bikomeje kugenda birafata indi ntera, aho yaje kugenda avuga ko rero bariko baragorwa n'ibikorwa ndetse n'uburyo bwo kwigwanaho mu buryo hano bitewe n'ibitero bikomakomeye cyane bakomeje kugenda baragabwaho n'iki gihugu c'Uburusiya. Uburusiya rero bw'umwihariko kandi bunakomeje gahunda yo gutumiza abandi basirikare babwo bari basanzwe bakorera ngaha mu biraka bikomakomeye ngaha ku mugabane wa Afrika, cyane cyane ababarizwa muri Wagner Group nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Amakuru akomeza kugenda by'umwihariko aradushikira aremeza ndetse by'umwihariko akanagaragaza uburyo ibintu bikomeje kugenda biramera, ndetse gushika none amakuru akomeza kugenda aradusumira arerekana ndetse akanagaragaza uburyo ibintu bikomeje kugenda by'umwihariko birerekana neza yuko by'umwihariko ibice byose bikomakomeye ndetse n'imwe mu migi yari isigaye muri kino gihugu ca Ukraine ishobora kuza kwigarurirwa n'iki gihugu c'Uburusiya nk'uko bikomeje kugenda biratangazwa. Abakomeje kugenda barakurikiranira hafi ibibera nga muri kino gihugu muri zino ngwano baremeza neza ko rero Uburusiya bwogeje umujinya mwinshi cyane ubwo bwamenyaga neza ko igihugu ca Ukraine cyabatangujeho ibitero mu karere ka Kursk.
Perezida Vladimir Putin arongoye igihugu c'Uburusiya ubwe we yitangarije neza yuko ingabo z'iki gihugu ce zirimo rero gufata ibice bigiye bitandukanye byo mu burasirazuba by'umwihariko bwa Ukraine ku muvuduko udasanzwe, ku muvuduko urenze uwo bari basanze barakoreraho. Ubu butumwa kandi yabuhaye abanyeshuri biga rero mu ishuri ryisumbuye rya Kiezie kuri uyu nguyu wa kabiri cyangwa kuri igerekerezo rya kabiri nzeri umwaka wa 2024 mu gihe by'umwihariko ingabo za Ukraine zikomeje kugaba ibitero mu ntara ya Kursk mu Burusiya imbere muri icyo gihugu. Imwe rero mu mutego imwe mu ntego rero z'ibitero by'ingabo za Ukraine muri Kursk ni uguca intege rero iby'Uburusiya muri Donbass kuko rero byasobanuwe na Perezida Vladimir Zelensky arongoye icyo gihugu ca Ukraine. Perezida Putin yanagaragaje nuko kandi mu gihe ingabo z'Uburusiya zihanganye n'ibi bitero byatangiye ku itariki ya 6 Kanama rero umwaka wa 2024 zinakomeje intambara zatangiye rero mu gice cya Donbass muri Gashyantare umwaka wa 2024. Yagize ati rero ntabwo twigeze tugira umuvuduko nk'uyu nguyu rero mu bitero tumaze igihe kirekire tugaba muri Donbass. Ntabwo rero ingabo z'Uburusiya ziri gufata rero ibice biri mu metero amajana 200 ndetse n'amajana 3 ahubwo ni za kilometero kare buri munsi. Bivuga ko kandi ku igenekerezo rya kabiri nzeri umwaka wa 2024 batangaje ko Donbass imigwano rero ikomeye cyane iri kubera mu duce rero turimo Siridove ndetse na Ukrainike duhana rero intera ya kilometero zishika kuri 14. Ibiro ntaramakuru kandi Taxes by'Abarusiya byemeje yuko rero ingabo z'Uburusiya zamaze gukura iza Ukraine mu gice kimwe ca Soldove, agace gatuwe n'abagera ku bihumbi bishika kuri 20. Bimwe mu bitwaro karundura rero by'intambara cyane by'ingabo z'Abarusiya bikomeje kugenda byinjira umusubirizo imbere muri kino gihugu ca Ukraine, aho gushika none ibintu bikomeje kugenda birakomera. Mu masaha aheze rero nibwo perezida w'iki gihugu ca Ukraine Vladimir Zelensky yakomeje kugenda aratabaza avuga ko rero by'umwihariko igihugu ciwe gikomeje kugenda kirahura n'ibitero bikomakomeye ndetse bikomeje kugenda birafata intera. Dusubire mu masaha ari imbere.